Saray, ¿qué te parecieron estas informaciones sobre el coronavirus? Muy interesantes, maestra Jady. La verdad es que mientras más información tenemos acerca del COVID-19, pues más podemos cuidarnos nosotros y a nuestra familia. Claro que sí, Saray. A pesar de lo que estamos viviendo, debemos ser agradecidos y siempre dar gracias a Dios por la vida. Y estoy segura de que todos los estudiantes en casa y sus familias también están de acuerdo con usted. Debemos siempre honrar la vida. A propósito, maestra, ¿usted recuerda a mi prima Laura, aquella que vivía en Santiago? Claro que sí, Saray. ¿Fue aquella a la que le hicimos una postal? Claro, pues entonces ella tiene un hermano, mi primo Luis, quien está de cumpleaños en esta semana. Quisiera hacerle algo divertido. ¿A usted se le ocurre algo? Saray, mis queridos y queridas estudiantes, ustedes recuerdan que en clases anteriores hablamos de atesorar recuerdos familiares. Bien, ustedes estarán de acuerdo conmigo que uno de los recuerdos que impacta en la vida de cada uno son los cumpleaños. ¿Qué les parece si hacemos un bizcocho para celebrar la vida del primo de Saray? ¿Ustedes saben cómo se hace un bizcocho? ¿Les gusta el bizcocho? ¿Cuál es su bizcocho favorito? Vayan pensando, porque yo tengo una receta heredada de mi abuela y la tengo aquí. Vamos a observarla, Saray. ¡Qué rico! Una ensalada de frutas. ¿Qué es una receta? ¿Dónde podemos encontrar una receta? ¿Dónde lo has comido? ¿Has visto a tu mami elaborar alguna receta? ¿Has visto en algún programa de televisión cocinar con alguna receta? Sí, hay varias recetas. Una es cuando vas al médico y éste le entrega a tu mami una receta para que te compren los medicamentos y puedas mejorarte. Hay otro tipo de receta, como la que vamos a hacer hoy, que tiene que ver con la elaboración de alimentos. Pero, ¿qué es una receta? La receta es un texto instructivo que explica la forma de elaboración de los alimentos, los ingredientes que requieren y la manera de prepararlos. Las recetas de cocina indican el procedimiento adecuado para que el plato que se prepara quede bien cocinado. Asimismo, puede proporcionar consejos para resaltar el sabor, trucos para evitar la cocción excesiva y diversas ideas para la presentación final. Hay que tomar en cuenta la cantidad de personas que requiere la receta. La receta consta de 3 partes. Título, ingredientes y preparación. Mira atentamente esta receta. Bizcocho de chocolate. Ingredientes: 2 tazas de harina blanca, 2 cucharadas grandes de polvo de hornear, 1/8 cucharadita de sal, 5 cucharadas grandes de chocolate amargo en polvo, 2 barras de mantequilla, 1 taza de azúcar, 5 unidades de huevo, 1 lata de leche evaporada, 1 cucharadita de extracto de vainilla, 1 lata de leche condensada. Su título es bizcocho de chocolate. Muy bien. Mira sus ingredientes. ¿Puedes leerlos? ¿Conoces cada uno de ellos?
¿Te fijaste en cómo están indicados los ingredientes? Sí, exacto. Están indicados en porciones. Leamos juntos las porciones de esta receta. Grandes de polvo de hornear. Chocolate amargo en polvo. 2 barras de mantequilla. 1 taza de azúcar. 5 unidades. 1 lata de leche condensada. Se te indica cómo debes proceder para hornear. La sal y la cocoa. Reserva. Aparte, bate la mantequilla por 2 minutos. Luego, añade el tiempo, agrega los huevos uno a uno a la mezcla de los ingredientes secos, alternando con la leche evaporada y la vainilla. Paso 2. Vierte la mezcla 30 minutos o hasta que al introducir un palillo, este salga limpio. Retira del horno. Deja refrescar. Muy bien. ¿Te ha gustado saber sobre la receta? Antes de preparar nuestro bizcocho para el primo de Sarai, ve y pregunta a un familiar sobre alguna receta que haya elaborado. Luego, escribe en tu cuaderno cada una de las partes de la receta y define el concepto de esta. Emocionante, ¿verdad? A mí me ha gustado porque uno de mis pasatiempos es elaborar recetas. Me gusta mucho cocinar. ¿Y a ti también? Vamos a recordar qué es una receta. La receta es un texto instructivo que explica la forma de elaboración de los alimentos, los ingredientes que requieren y la manera de prepararlos. Vamos ahora a identificar algunas recetas o platos típicos dominicanos que se consumen en cada una de nuestras provincias. Te invito a realizar esta actividad. Vamos a colocar el nombre de distintas provincias y al lado recetas o platos típicos de cada una de estas. ¿Qué se come en Santiago? ¿Qué se come en Montecristi? Las personas de San Juan, en San Cristóbal, en Bonao, en Puerto Plata, en Nagua, en Mao, en Azua o en Barahona. Bueno, yo me voy a ir a hacer el bizcocho. Cuando tu familia vaya a cocinar, es bueno que observes lo que hacen para que aprendas a hacer tu comida favorita. Ya regresamos. Compromiso. Recuerda que con el estudio se adquieren conocimientos y este a su vez te ayudará a desarrollar capacidades completamente, pero requiere de tu esfuerzo. Participa. Los sitios colaborativos como grupos de trabajo creados por centro o maestros en las plataformas sociales pueden ampliar tu visión de lo aprendido, debatiendo con tus compañeros y docentes.